Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kram Sarong Bey Media pu subscribe ik lak tha don atum. Pini topic abang lalo jo Kheroni along alam ke aphuthak. Ilitum chesong ver nangji don atum, mane ington nangne jo, chunche tik ington nangne. Bihari atum aphan dak pen hedi Karbi Anglong pen toi longle tik ilitum chesong ver nangji lapen toi phlot nangji, la alangtum aphan toi phlot nangji ha. Ni Bihar adet alangtum aphan pachedam nangji lalo. Lasi non kethe keding atum meeting dopo, February 20 arni meeting bi pusitame laso aphuthak eviction aphuthak si nanglitum number one ke la chingvai pon nangpo lalo. Eviction. Kosonsi Bihari atum ladak Karbi Anglong pen ketoi pu ma la number one klem nang la. Akehai atum ho, kethe keding atum. Lale klemlo pote ning ingsampikpo rat atum ta. Karbi Anglong doset si alangtum Karbi atum si go back pu nangkipu ke ning sudung lapen ning kangke ma la nangkipu go back pu lalo. Lasi don atum matha parsik ning arleng the keding atum. Lapu-an nangkipu. Lapen isi a-group do latum. Bihari of West Karbi Anglong pu. Laso group along lam kachingki chethanpo, non nangtum aphan nangparju ikpo, arju ik tha. जौन आसपास के हेल्प करता ना सुन, हमें के वही एरिया में जाके रोकल बहुत जरूरी बा, नहीं तो उ ना मनिया सन, उन्हें के जनसंख्या बढ़ते जाई। मार उन लोग को मादरचोद, जो हेल्प कर रहा है, मार कार्बी लोग का। जो लोग हेल्प कर रहा है वो लोग को उधर ही रास्ते में ही रोकना बहुत जरूरी है। चार आली में जितना दुकान बा, होटल बा, बिस्कुट के दुकान से लेके सब कुछ, पानी से सब। Koson lo, lason nangkipu ning sudung di. Lasi lahai Bihari atum aphan toi vek nangpo dak Karbi Anglong pen ke. Bihar adet alangtum aphan pachedam vek nangpo, non ephong kachesong abang ke ington nangne. Bihari konat si kedo ma nanglitum aphan nangthanpo de West Karbi Anglong ahin athu ke. Mane neli kachini alang thanpo. Bihari athu ke ongpik dak. Menmeji pen parchet Sirdubi pu arong along lapu athu ke Bihari si boi huplo don atum. Mo an ke ladak ta haladak Kheroni along asonpo. Mo ke ladak Sirdubi along ta Bihari si nangchodetpo, pejo pejopo, mo dak arleng arong anta vang-etpo, nangchekim-etpo, pa-an longle kimi kimi an latum si nangcherai-etpo, mo an ke lasi non ako arphlung do nangpo. Lasi la alangli Pawan Kumar aphanta toi nangpo alangli aphanta. Alangli ke dak election nangkethurdun ni a-right si ave. Alangli Bihari atum ke ladak ke ho. Tribal aso, ma tribal area pu ke tribal atum ansi ladak ke election pu non candidate thurlong chotji. Lasi ning sudung la Pawan Kumar aphanta, laphanta go back lo, laphanta patoi nangpo, laphanta ha Bihar an padam nangpo. Laphanta toi vek nangpo. Lapen dothulang Bihari atum kedo lapu jala jengkhai na thuta boi huplo hapu nok ajo nok abagan keklem la Bihari atum si chodetlo hala helom ta. Dopik Karbi Anglong kedo pule Karbi alam ethe na thekthe. Karbi pen chingkilo pute nang komatlo pusi lihan nangputhurong-i. La-an pin hadak. Nangchinine pusi nangputhurong tahai. Karbi Anglong dokok si. Lasi non phong chesong thipning don atum. La chunche tik ke chesong verni. Lalo, akethe keding atum aphanta neli ahin pen choningri dunlo. Keme kechokji aphan chingvai pon pame non, Karbi Anglong mo ephrang ta mesenji aphan, mo future ove throksi ove nerkep an sitame mesenji aphan, lale nanglitum chingvai chingsai pon pame non. Akethe keding atum sita ephong kachingvai pen chingvai thip chokvet nangpo jo. Ning isi do nangpo non, ning isi kedoji apor lo. Lalo. Lasi neli choningri dunji abang ke lalo, Karbi Anglong along kedo-an Bihari atum aphan arphlung lap toi lap Bihar pachedam lap te pu ning sampik-i. La kepulo ning ta sudung, ning ta kangmeme ke ho. Karbi atum aphan si go back pu nangkipu ke. Ning sudung, ning kangpik laso ateng te konat ma Bihari atum kedo arong area Karbi det dampak si thengdam hurme angton ahem ta kaidam lap arphlung lap ning ma pu anlo kamatha thu neli ahin pen kamatha ke. Lasi labang ekdom dono daklo Karbi atum aphan si go back pu, Karbi methang longri along chedo nangdodun kok atum si Karbi Anglong along apower chepathe la. Lasi lahai atum aphan abeng hoi nangne non phong e. Bihari go back from Karbi Anglong. Bihari go back from Karbi Anglong. Karbi Anglong pen Bihari aphan toi nangpo, Bihari go back lo. Bihari go back. Lasi nanglitum ta chesong pangtang thip nang kadokave Karbi arat an ho. Si pini video abang ke la-an avelo. Labangso video nangtum serious enra labangso video un-an share tha nanglitum. Kardom.